Mi lavadora Samsung no gira hacia un lado. Caja de transmisión en mal estado. Si la caja de transmisión está dañada, puede impedir el movimiento correcto del tambor, No tiene limitando fuerza, ¿no? su capacidad para girar en una o ambas direcciones. Tarjeta electrónica con fallas en los triac. Los triac son componentes que controlan el flujo de energía a los motores. Si están dañados, pueden afectar el movimiento del tambor. Capacitor de motor desvalorizado. Un capacitor desgastado o dañado puede reducir la capacidad del motor para iniciar o mantener un giro, afectando el movimiento del tambor en un sentido específico. ¿Tu lavadora está fallando? Podemos ayudarte. Envíanos un mensaje al 906-396-329 Servicio Técnico a Domicilio en Lima y Callao. Córtalo, mira. Estamos cerca de tu casa.